Чӑваш Енре паян Пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Палӑртнӑ ӗҫ ушкӑнӗсем хӑйсене ҫирӗплетсе панӑ районсемпе хуласене ҫитсе килчӗҫ. Ку хутӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусенчен пӗри чӗрӗ сӗт тавра пулчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ирхи шуҫӑмпа пӗрлех Елчӗкпе Ҫӗрпӳ тӑрӑхне ҫитрӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Ирхи 5 сехет те 40 минут. Хулара ҫак вӑхӑтра ҫынсем вӑранма ҫеҫ пуҫлаҫҫӗ пулсан, ял ҫынни вара тахҫанах ура ҫинче хӗвелпе пӗрлех вӑраннӑ вӑл, хӗрӳ ӗҫе пикеннӗ. Петр Хмелевӑн ӗҫ кунӗ ирхи 4 сехетре пуҫланать. 15 ҫул ӗнтӗ вӑл кунсерен ял халӑхӗнчен сӗт пуҫтарать. Кушкӑ ялӗнче 200 ытла кил. Вӗсенчен пысӑк пайӗ ӗне выльӑх тытать. Ирхи тата каҫхи сӗте усламҫӑна сутать. Ялта паянхи кун пӗр 100 ӗне яхӑн. Сӗт те тӗрӗслесех тӑратпӑр. Ял халӑхӗ добросовестно парать, лайӑх сӗт парать. Шыв хутӑштаракансем ҫукпа пӗрех теме пулать ӗнтӗ. Ветеринарисемпе лайӑх тӗплӗн ӗҫлесе пыратпӑр. Вӗсем ӗнесене уколсем тӑваҫҫӗ, прививкӑсем тӑваҫҫӗ. Сӗт пахалӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ манпа пӗрле. Хӗлле 23 тенкӗпе сутнӑ пулсан паян пӗр литр сӗтшӗн ял ҫыннисем 18 тенкӗ илеҫҫӗ. Нумай-и сахал-и, анчах ҫемье енчӗкӗнче пус ҫумне пус хутшӑнать. Ял халӑхӗ куншӑн савӑнать. Галина Зайцева паян икӗ ӗне тытать. Кунне вӑл 40 литр сӗт суса илет, укҫине ик эрнере пӗрре илсе тӑрать. Пирӗн паянхи куна Петр Васильевич пуҫтарать. Ӑна чӑн малтанах тав сӑмахӗ калас килет. Ута пымасассӑн ытти мӗнсем тата вӑйлӑ чакаратчӗҫ хаксене. Ҫапах та мӗнле каламалла, паянхи куна укҫине вӑхӑтла парса пырать. Кун пек нушалантармасть темелле. Иртнинчен те 10 000 илтӗмӗр икӗнерен. Ҫӗрпӳ районӗнчи Паваркасси ялӗнче ытларах ватӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Кинемисемпе мучисем ӗне усраҫҫӗ-ха, анчах та вӗсен сывлӑхӗ ҫулсерен хавшаса пырать. Пенси укҫи те пысӑках мар. Выльӑх усраса кӑшт та пулин ҫемье тупӑшне ӳстерме май пур. Виҫӗ ӗне усратпӑр эпир. Ну, халь эпир шутне пысӑклатасшӑн. Ман шутпа, лайӑх пек туйӑнать хакӗ. Ну, пӗр хак тытса тӑрсан лайӑхрах пек. Хотя бы ҫуллахи вӑхӑтра 16-ран Мӗнрех йӳнетсе ан яччӑр хакне. Ман шутпа ҫам пек пек. Вара эпир кӑмӑллах усраппӑр. Пире килӗшет, ӗҫлетпӗр эпир ял халӑхӗ. Халӑхран сӗт пуҫтаракан усламҫӑсем вара ҫуллахи вӑхӑтра сӗт яланах йӳнеллине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна ҫу кунӗнче чӗр тавар нумаййипе сӑлтавлаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗрпӳ районӗнче пирӗн тӑхӑр предприяти пуҫтарать сӗт халӑхран. Кашни кун пирӗн 7 тонна та 800 килограмм, 8 тоннӑна яхӑн халӑхран сӗт пуҫтараҫҫӗ. Ҫак сӗт пуҫтарас пахалӑхӗне тӗрӗслеме пирӗн районти ветеринари служби ӗҫлет. Значит, уйӑхра икшер раз, виҫшер раз ҫав кашни поселени тӑрӑх ҫак ветеринари служби тухса сӗт паракан ҫынсенчен илсе проба анализ тӑваҫҫӗ. Кашни ҫул сӗт пахалӑхӗ лайӑхланса пырать. Шел пулин те, хресченсем хушшинче сӗте шывпа хутӑштаракансем те, хӑймине пуҫтарса илекенсем те ҫук мар. Паянхи кун сӗт-ҫу завочӗсем сӗт илекенсем, укҫалла илекен перекупщиксем нумайӑшӗ калаҫ, вот сӗт сӗт ҫине шыв хутӑштараҫ, ҫавӑнпа сӗт хакӗ начар тесе, ҫавӑнпа вот эпир килсе тӗрӗслесе пӑхатпӑр, халӑх сӗтне те, перекупщиксен сӗтне те, заводсенче те тӗрӗслетпӗр. И паянхи кун, шел пулин те, республикӑра пӗтӗм илни пробӑран 15 проценчӗ шыв хутӑштарнипе тӗл пулатпӑр эпир. Ку тоже тӗрӗс мар япала, пурте ӑнланатпӑр шывран. Ни ҫуне те, тӑпӑрчне те, нимне те тӑваймастӑн килти пекех. Паян республикӑра мӗнпур сӗтӗн 60 процентне килти хушма хуҫалӑхсенче туса илеҫҫӗ. Ӗне тытакансем, сӗт пуҫтаракансем тата ӑна тирпейлекен предприятисем пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлесен тӑрӑшни пуриншӗн те тупӑшлӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Сергей Адушкин.